2 phút. 2 phút đi kah. 2 phút. Kâo ƀu hă lui. Ƀu đa dŏ thâo. Dŏ ƀu đa thâo mơ̆n. Dŏ thâo, dŏ thâo. Cố lên, cố lên. Ok. Ƀu ăn ƀu đa. Pleh ƀu đa, pleh ƀu đa. Kâo dê, yŏng, yŏng dê mă kâo hŏ ñu brơi. Kâo dŏ kâo hŏ brơi, čang ñu dŏ brơi. Dŏ ya. Yŏng, hă dê. Mŭt. Tơtô. Tơtô, tơtô. Một, hai, ba, vô. Yua kơ ƀu thâo, kơ thâo klih kơ lĕ. Dŏ čê. Kơ ƀu thâo. Dŏ čê dê. Yua kơ ƀu klĕ, mă ră čang. Dŏ. ƀu adơi, adơi adih dŏ kơ ñu mơ̆ thâo ta. Ai ñu, ai ñu. Mơta yơh ñu. Ta ngă ăn pơkê. Yơh ñu mơta kơ kăm ñu. Pơnă lui, lui, klông. Klông đi ñu ƀu git ơn, ai ñu. Ai ñu, ai ñu ñu. Hă? Ta, đừng quan tâm. Hă? Mơ̆ bơ̆n pơđơ̆n. Cái này là chân ga của anh Rê nha. Bah lê dah, dah, dah. Đây là yang ta nè, cái đầu mi nhung choi đây, cái ta nè. Cái này là của em. Kadang bơ điện sư nang mi bơtong. Dah, hoa deh, hoa bơdơ̆t. Tơlơi rĭm rĭm lah, yua tơlơi čăp mungkin dah tuh, tơlơi rĭm. Yua tơlơi gŏp, tơlơi rĭm rĭm. Gŏp hoa, mơnă, mơnă. Ơ, yua kơ nă. Ơ, dŏ. Malu. Wah, yơh, ih dŏ bĕ, tơlơi sang ñu, pă ƀai năm, kơ sat pat dê, ih dŏ kơ ñu, ih dŏ mơ̆n kơ lĕ bĕ dê. Ih dŏ kơ ta, ih dŏ kơ ta, ih dŏ kơ ñu dê. Kơ. Ơ. Mă yơh dŏ bĕ dê, bĕ dŏ, dŏ, ih dŏ čĕp. Ñu lĕ dŏ kơ sang ñu, ih dŏ kơ ñu, ih dŏ kơ ñu, ih dŏ kơ ñu, ih dŏ kơ ñu. Ih dŏ kơ ñu. Dŏ kơ ñu mơ̆n. Yua anai kơ dŏ, ih dŏ bĕ kơ dŏ yơh. Dŏ bĕ. Ih dŏ nang. Ih dŏ kơ lĕ. Yua kơ dŏ mă. Ơ. Dŏ bĕ ñu dŏ, dŏ bĕ. Dŏ. Dŏ nang weh. Thâo dŏ dê. Bye, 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 yut mai. Đai mơnă kơ ñu anai, Mali. Atâo brơi yơh kơ ñu yơh kơ yơh. Ƀă đai hă tơ? Krơ̆ng lăm mai lĕ yut. Yŏk, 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 yŏk. Dê mă thâo ta đai biă. Tŏ pơ đơ̆n. Tŏ pơ pơ kơ dŏ. Čă tơ pơ, tơ tơ. Hơp, hơp. Čă tơ pơ đơ̆n mă. Mă nar anai kơ, pơ čơreo anai kơ dŏ anai hă. Ơ, đi djăp lĕ mơ̆n. Ơ, lĕ kơ, lĕ bơmi. Yua wa, wa, wa.